nangli men chethan ma? Neli men ke Kache Ronghangpi. Hala keso det abang nangli hem asor lo di? Oh, kalang lo i. Amen ason ne? Joysing Phangcho. Nanglitum konat pen ne dak ma? Nelitum ke Dolamara. Oh, chelangbom ke medical? Oh, medical lo chelangbom. Nanglitum ningkan ko-an lo chelang? Nelitum ke ningkan hini lo e kachelang. Ke ningkan hini pen lon non an ke jo nelitum Borbeta, Jorhat, Golaghat anta chepon thailo, sitame hem ahormu kadokave anta nelitum ke avelo, chijor-i anta chijorlaplo. Ke non ke nelitum ke sar atum along bethesi kachohang ba kachoningriji pu ajatlo. Te Ayushman apot nanglitum chelang longlo ma? Ayushman ta nelitum ke bang pu 5 lakh pu doctor atum pen sita, nelitum along ke avelo kejutlo pusi Guwahati anta kedam un-edetlo nelitum ke. 5 lakh poisa ta ik-etlo pu ajatlo pu? Oh, ik-etlo pu. Ke non nelitum Econ Care along chingki damdetji ta fees loksi 300. Ke doctor. Te nangli hem asor, non keso pulo, lasi keso abang kopi keso? Keso ke cancer pulo i. Te operation longlo ma? Operation loksi batai hini lo non nelitum non la November achiklo pen anke May 17 itip operation lo, non la November adet ai neli ning dodun dodetlo, laso achiklo abang ke keso hem pen kevan ta serious lo mati. Amatsi ap latrine jam chek ya le he. Amat ke doctor atum nangpulo CT scan klemthap, MRI klemlo. Anke tumor pu ajatlo, arlo he. Arlo si cancer pu ajatlo. Avi sitame nelitum chipilo he. Kechipi ta, May 17 operation ta nelitum avi bongthom. Bongthom ta neli methang si pu korte atum pen cherap chirilo he. Ako non ta nelitum avi ke arlok si bongni pi-etlo, ako non bongphli pi-etlo, ako non ta nanglang pu ajatlo nelitum abang ke. Ke lasi avi aje aphan ta nelitum ke long thekthe, hem si cheponpo pu ta jo. Keso abang nangmepi pede ajoine nelitum ke daksi hem iri si chetheklo pu ajatlo. Non abang keso abang meme lang? Oh, nangmepi pelang ik jo, avi dambom lang, ke avi kethai na lang pu. Non kethai tang ko-an ta nelitum abang ke ning duklo he. Kelong thekthe pen ke pu ajatlo. Te laso along CEM Tuliram Ronghang aphan nangli kachohangji kopilo, kerap chohangji? Neli kerap kachohangji pu abang ke la non nelitum ke osomar pen kebi kethi hem le pondet ta chelana thekthe, ke ladak ta nelitum ke avi kenangji ko-an non sitame doctor atum pen kedang ka-release avepin lang mati. Alam ningjeje pin lang lasi. Laso aphan sar aphan choningrilo, mane nangrap vek tha pu ajatlo neli chepuji pu abang ke. Doctor atum pen ta bang nanglang jan ke nanglanglo he. Sitame non abang ke nelitum arnam cholangding cholo. Jo.